El viejo Manuel. Cheo. Y el amigo de aquí, de Palmarito, recogiendo los palos y haciendo la fogata. Aquí la tenemos. Están fajados haciendo la fogata. Ahorita vamos a ver la fogata ardiendo. Coño, se acabó la leña. Porque yo me conozco, borracho, cuando yo me ando tropezando con esa piedra, por eso que la estoy quitando. Sí, esta sí. Sí, esta es la de Jaime. Sí. Jaime no tiene esa. Dos. No, es que ¿Quién va a después decir? le coge el botín y se Un queda chin menos que ella, sí. ¿Le puede dar una tarjeta? No va a pasar como la... No, no, ella vive en Ajá. Coño, con dos mojitas. Ve, ya está borracho ese. Sí, Ese es un perro natural. Ese hay que darle duro. No, ese no sale así, ¿no? Hay que darle con el lomo de una hancha ese. Así no sale ese. Bien. Con el lomo de una hacha. Esta es de esta gente que anda. Apuesto que de guayabo. Ese puertorriqueño, ¿qué es? No mata aguacate. Mira, cualquiera ahí tuyo de boca. No mata aguacate. De boca no estoy bebiendo. Niño, remóntense un chin de caballo, un momento. Vamos a ir limpiando el pajaré un poco. Que se vaya bien. Se ve, cuando se vea está más bonito, el área está limpia.